noro kam kai nadi musle bokrok je tanjak mani mo tangai o jaga mo hai khlaija ka musle tanjak mani dongoi raja bangla bai uno khna noro dongoi raja hambai noro sung takte ba kok sawana giro to tini phailai mani yang musle phoma bokrok naina hin phaite waterfall ti clement jaga belake mo dungurti korma yango gonda teise mo thaning sung phailai mani tui parung tonglayo abo nogoi bangkhana tui je klai tongmani yang pongnani bagai try khainai belake naitho to pure waterfall Ambai chini kathangkai tono belake mo jora kaham sung tini manwani bagai tini 6 tarik Februari 2022 bogirat mo thau sung gondani borok tisani sung jit khana khaimani yang borok nugui mankhana obor kalte okra robo tongo bosel khai tong borok do o jaga o tei klai tongmani jaga bukai belake nainani motono obo gorok phaikage tamjani bukai dom khanda abahai jaga sing kaham man bagai belai tongthogo saya bawa saya alias kan, saya tahu raja dia, dia baru bela hambai. Bawa dia mal kumai sentuh kayo. Kita berseng yang nailen hambai. Mau yang oh, tesa aturok arok bela ke kebang mah. Seng nailen yang sakawo. Tiklai tong mana ni? Xin chào rồi nó bahai ma tong kha to tong thoka ngan ong bukha bahai ma tong kha ngan berke tong thoka kisa nai gina tong thok lagi hambai ro kelaken tiyo kelakya tui parang lai mani borok bai kok salayano sini takok borok jora kaisa mo haing thangmani borok agi bose kosto ko bolongo tongi tirok lung tolai mani khana ne kana kisa dol yang tong bayo ngi sanga ban tui na sing segang tong mung samong sung kisa dai thangrana bebuti khen tong lai ne yang khaka mani an para boro no ang sagui thang tong ma sung tong bayo garo o je tinuk mani obo engke kami ni borok ya pai ro himaro ko bang na tongo o tino no jora kaisa norok man nang lai haida jora kaisa nangi but jora kaisa nangkha agun nangi no tongo engke omo haya timan ngo ta sara busung omo haike ti sara butin ti timan ti tongo sako borok ti tuku di suwa butin sung ma lang lai sung saima ka bele hambai khajani takute bukuk song o norok joto nai to nai rok saima kana oroni tino se sini tipra sarok dukhuni kongno sawi sung sabaya o tino sinangoi okpongoi ma tonglai jau tetam khainai bon bagino saibo sabaya phaide sung buskang te bonai lene hambai haino haidor nugui man khana khapani takute bukuk song langmani khorong channel nai tonai rok no je khompoi natok raimai ba sormani kerangka thmagini aje musle bokrok phobjak mani abo ang norno tau phunuk nai naina phaijak onok mo gakai khumpu jenato dongoi raja neno orobo signboard eba nukhona noro kam kai nadi musle bokrok je tanjak mani mo tangai o jaga mo hai khlaija ka musle tanjak mani dongoi raja bangla bai uno khna noro dongoi raja hambai noro sung takte ba kok sawana hambai belakino sung dongo yuyus mani aje musle bokrok phobjak mani ajak suntak phai sopai laija jeng oje jaga omrok nai nai ka o je ha mo lila gino tongo ekdom mo hai khaika ka ha karak khono yano bolong nu khona ga yang ro ekdom ha lila gino tongo agi chin borok kerangka to mau sajak mani dongo yu khumbuina to mani ajak suntik phai sopai laija o jaga sung nai man khana oran family tongo moran chere khornoi pala khos bel khosa tayang chin mo thani borok joton tongo o jaga khompoi natok khani khana mani ar sokpai bahai ma tongkha
sigang sia hai ba mai ek simi khnawa hai pan tin le phai nu phai ka ku bai hai kin ma tong ta sa ma khum bu phang ra bu so tong wi ko ha ba ta khum bui bu phang lo le ta bu tong kho ko ma no ke ora no musle phomane musle bokro phomane ni samane ko bo no jaga ke khum pu ya kai mane ni ai ni kerang ko thama khna mane iko jaga ni sungtine naina phailayo kubu yang khana hima tongo nugui je harok ko no ngona lilagli ini lagi tong bisingoi ko abo hai ke bising lilak Gabay yang pasti. Engkai apa hai ke no yango chare ro ko khra ro phailai jak engkai cinta ko khorsan no bo hambai ke bahai ma tong khao jaga ro nang Amu tani si para. o jaga wo nang agin sim khanai phaima ro bahai Mama ga agin ko thana bai motamuti Kisah mana bini report mili ota. gaba hai kalai tomorrow phaile mani mo kubi ko thana gaban bagai kai dona hambai mo phal jora suju tingman mani bagai 올라가 다닐 때